Kopisanangan. Ngaran ku nopo nga i Muhammad Syami bin Sairin. Iyoku nopo nga susumikul do toun koduo id kampus Universiti Malaysia Sabah. Om numbul matriks BI19110108. Monodo oku do kursus kejuruteraan om rangkaian. Tumur ku nopo nga 21 toun. Mantad oku id Kota Kinabalu, Sabah. Om tinaru ku nopo nga tinaru Bajau. Poingion oku hilo id Taman Kingfisher Likas. Haro duo o kampung ku, iso id Tanah Merah Kudat om iso id Tenggilan Tuaran. Ontok mongoi kuliah id UMS om mamanau miampai tambalut ku, sumakai oku id korita ku. Boros id gunoon ku id walai nopo nga boros Malayu om Inggilis. Haro o apat tulun do tobpinai ku. Songgulun o tobpinai kusai do tinggulu. Om tolu o tulun do tobpinai tondu do tohuri. Kaanangan ku nopo nga mamain do mimbul om badminton. Ontok minsosodop, mongoi oku id kompleks sipot. Mamain oku miampai tambalut ku do mimbul om badminton. Warana nopo do kasanangan ku nga otomo om obulo om oitom. Om sinding Inggilis kasanangan ku nopo nga kiuhu do Sunset Lover om First Time. Asanangan oku do mangansak, katapi aiso o timpu dau. Orihian oku do takanon manuk poobusan om naig. Orihian oku balajar do boros Kadazan Dusun. Balajar do boros diti, manahak toilaan kokomoi do tulun Kadazan Dusun. Opongo nopo o sikul ku nga asanangan oku daa do dumadi mongingia id universiti.